Ya, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sambil menunggu temannya, kita buka saja dulu Waalaikumsalam ya. warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sama-sama mari kita bersyukur pada Allah SWT, Tuhan Yang Maha Kuasa, yang mana pada sore hari ini kita masih diberikan apa namanya kesehatan, diberikan waktu untuk sama-sama bertemu dalam pembelajaran metafisika Tuhanan. Ya. Pada pertemuan ketiga ini kita akan membahas apa namanya diskusi ya. eh, Diskusinya nanti sebagaimana seperti yang sudah saya rangkum pada pertemuan sesi pertama dan sesi kedua, di mana intinya itu adalah belief in God is no longer mere a belief, but it has become to be the highest dimension, ya. The science, the highest dimension, ya. Jadi memang percaya kepada Tuhan itu bukan lagi sekedar keyakinan ya, tapi kepercayaan kepada Tuhan itu eh, merupakan sebuah apa namanya sebuah keyakinan yang berdimensi, the highest dimensi ya. Dia sudah berubah wujud. Bagaimana nanti caranya itu ialah seperti kita ulangi lagi ya dalam video ini supaya ini nanti menjadi bagian kata kuncinya itu hanya ada tiga aja ya. Satu, believing God-nya. Yang keduanya, ada sumber asetannya. Yang ketiga nanti, bagaimana sebenarnya cara mendapatkan the highest dimension gitu ya. Caranya mudah. Oke, saya apa namanya? Saya share dulu sedikit lagi supaya mengulang sebelum kita diskusi ya. Bentar dulu. Jadi belief in God is no longer merely a belief, but it has become to be a science of the highest dimension. Kepercayaan kepada Tuhan bukan hanya semata-mata kepercayaan lagi sekarang, tetapi telah berubah beserta. Jadi it has become a science of the highest dimension. Al-Islam ilmiah maju. Ilmiah itu Al-Islam terasa wal Islam jatuh wal baik sekarang kita buktikan. Ya, yang kedua, ini videonya lagi kita lihat. Stop sebentar. Kedua, intinya itu adalah bagaimana apa ya, setan ya. Oh, bukan, ini yang untuk mendapatkannya. Ini untuk mendapatkannya ya. Bentar, sekarang. Ini yang ke Tuhanan. Tuhanan membawa sila-sila ketuhanan. Rockness itu dan sifat setania. ya, kita hanya membuang sifat setania kita, tukar untuk menjadi sifat orang yang bertakwa, orang yang beriman, yang khidmat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu diterapnya. Nah, ini kata ayat tadi. Bagi mereka yang telah berdosa, dihapuskan oleh kebenaran dari Allah. Mereka kejahatan itu ditukar dengan kebaikan. Baik. ya. Kejahatan ditukar menjadi orang-orang yang baik ya. Kemudian cara mendapatkannya ini ya, cara mendapatkannya ini.
ilaha illallah itu adalah perkataan kepada kita dalam masa apa saja. Ini kita sebut di sini bahwa apa saja pun di dunia ini, apakah dia tenaga maha dahsyat yang zaman sekarang ini atau nuklir, apa saja dihadapkan dengan kebesaran kekuatan kalimatullah yang murni asli tersalur daripada sisi Allah melalui saluran hak dan tunggalnya. Nur ala nurnya ilah di nuri manusia. Semuanya itu akan hancur lebur sesuai dengan matematika. Everything divided by unlimited powers is zero. Apa saja pun dihadapkan dengan tenaga maha dahsyat akan merupakan nol. Tetapi maha dahsyat ini, ya unlimited faktor ini, faktor yang tak terhingga, must be present in reality. Harus dengan hadir secara realitas. Not in thinking and in talking only. Bukan dengan cara cerita dan hanya dalam pikiran belaka. Untuk merealisasi supaya ini tenaga yang tak terhingga ini hadir, harus disalurkan melalui channel dan frekuensi daripada sisi Allah. Itu yang katakan Nur ala Nuri. Ya ilah. Sekarang di mana channel ini? Tersembunyi dalam diri umat. Yang aku berikan kepada umat yang aku kasih. Sudah jelas kita lihat. Siapa yang ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang dimensinya tidak terhingga. Yang gelombangnya unlimited. Tidak akan mungkin kita hubungi oleh manusia limited beings. Makhluk-makhluk yang terbatas. Gelombangnya tidak akan sama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Kadim. Kalau gelombang tidak sama, you will have never contact with him. Kita tidak akan dapat berhubung dengan dia. Karena manusia adalah limited beings. Tidak akan mampu mengeluarkan an unlimited frekuensi. Karena dia adalah baharu. Tapi Tuhan berkata tadi, Nurun ala nurun yahdillahi manyasyarun. Mana dia orang-orangnya yang mendapat channel dan frekuensi. Nurun ala nurun. Orang yang dikasih. Jelas bagi kita. Para rasul, khususnya Rasulullah SAW, sebagai pesuruh dan yang disuruh, mesti ada kontak, mesti ada frekuensi. It must be given by him. Terutama kepada Rasulullah berikan. Baru ada kontak. Ini ditanamkan. Bukan dalam otaknya. Bukan dalam jasmaninya. Tapi dalam arwahul muqaddasah yang telah dibersihkan. Kita punya arwah. Dalam ilmu fisika. Fluid dengan fluid dapat digabungkan. Gas dengan gas dapat digabungkan. Cahaya dengan cahaya dapat digabungkan. Roh dengan roh dapat digabungkan. Roh Rasulullah. Yang berisi di mana tanamkan nur ala nurin channel dan frekuensi. Bergabung dengan roh kita. Otomatis roh kita akan mendapat isi roh kita. Bahwa roh itu boleh digabungkan. Bukan dengan Tuhan. Itu hanya untuk disembah. Roh Rasul dengan roh kita. Hadisnya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innar ruha la talaqqar ruha." Rawahu Ibnu Abi Syaibah wa Abu Naim. Ruh dengan ruh dapat digabungkan. Ruh arwahul muqaddas Rasulullah. Rasulullah adalah anak Abdullah. Kita adalah anak sepolan. Dia punya ruh, kita punya ruh. Dalam ruh dia dimasukkan ini channel. Ya, ruh sama ruh dapat digabungkan. Jadi intinya itu ya, sesuai dengan penjelasan saya pada pertemuan sesi pertama dan kedua ya. Jadi semuanya sudah disampaikan ya, sudah diberikan ya. Upaya-upaya para mahasiswa lah, bagaimana akan menemukan guru rohani ya, untuk menjadikan bagian diri masing-masing jiwa kita itu ya mampu. Tadi istilahnya dalam metode saktanya, dosa kecil bisa dihapuskan, dosa besar bisa dihapuskan ya, asalkan memang metodologinya kita terapkan ya.
Baik, itu inti materi kuliah kita tuh ada tiga itu tadi kan. Ya, walaupun cerita kita banyak, judul-judul kita yang saya sampaikan juga banyak, tapi hendaknya semua judul itu nanti ada kaitannya dengan tiga tadi. Ya, baik. Sesi pertama kita persilahkan untuk mendiskusikan ya adalah kelompok satu ya. Kelompok satu siapa yang mau menyampaikan materinya biar saya bukakan apa namanya keberadaannya sebagai host. Siapa? Izin Pak, tadi kami Mm-mm. kelompok 3 ternyata Pak. Oh kelompok Kelompok 3. kelompok tiga jadinya, gitu. Iya Pak. Ya, Om, kelompok tiga nanti siapa? Pak Apa Debat, ya? Yang untuk